Mama, ndingacalulani. Egameni elihle lenkosi yam uYesu Kristu, amen. Umama uNkohla xa ecula lo mbongo uaccommodata mna kaloku amadotyeni. So akuzuba saculwa ke xa kunyuka lo kamadotyeni. Mandize kwinto ethi family yakowethu, ngxe kwifemeli yamaBhele nawo wonke ubani osondele enxebeni, akwehlanga lungehliyo. Malibonke igama lenkosi. Andirhaleli uyithetha ke imbudane kaYobhi kuba ndibhudi mna, ethi nguThixo othathayo, andirhaleli. Go! Hamba Bishop, uthini ngoku? Mandiyithethe into ethi odiniweyo uyaphunyuzwa. Therefore kuloo nto ba uBishop uBhele, it doesn't take a age okokuba xa udiniwe. Thula tu. How? Mandibonke igama lenkosi. Funa umzi wasemabheleni uzuyibambe le nto ethi ngicela nibavulele bootata bam, cela nibavulele. Yindoda lena besithetha ngayo, le nto kaThixo esime ngayo kule ndawo. Loyiko lam ixesha lifutshane, bawumongameli, kuba bekufuneka senze le nto uBhele beyenza. Ndisuke eMatatiele, bendiyongcwaba khona, ndathi andinakuphumla ndingazange uzofika apha. Wandithwala uThixo ndade ndazofika. Mandibonke igama lenkosi. Uthi utata ovule kule ndawo, kuko konke maBhele okunehleleyo, uSathana athe ngako oko nikwehleleyo wanihluthela usibulelo, nisajonga okokuba ngumfana ozawumisa ikhaya lo, ze nike ningamlibali uThixo. Engathi bethetha loo nto udade beme kule ndawo khona. Inxeba linzulu, inxeba libuhlungu, kuthi uthi lo bawo ze ke kuko konke okunehleleyo ningamlibali uThixo. Kakade nguye uThixo umpholisi, uThixo unguye kakade umomelezi. Kusakungwelehlekeka ke intliziyo, akukho pilisi madotyeni, akukho injection eyakungena entliziyweni ipholise ubuhlungu bentliziyo, kodwa ikhona i-replacement yentliziyo, kodwa ukupholiswa kwentliziyo akukho, bawubhishophu. Therefore ithi le nto zenithi family yasemabheleni, nisava ubunzima, nisava ubuhlungu ngele nto uSathana ningxwelerha ngayo ekantwandini, ningamlibali uThixo. Luhlabelo umhlabelo ozawuthi niyawuthi nakuphelelwa ngamandla niwamkele amandla kuyo uThixo. Zeningamlibali ifemeli yethu uThixo ebuhlungwini, ebubini, zenilokho uThixo nimbeke ecala kweentliziyo zenu, kuba kakade nguye uThixo umpholisi nomemelezi wentliziyo. Akaloku njena nidakumbile, nijongisa intloko phantsi, kodwa ze nincede ekudakumbeni kwenu nimane ukuquqela kuThixo nisithi, wena Thixo ulikhaya zingakabi kwinduli nendaba, oba likhaya wena Thixo. Ekuxakekeni kwethu konke nibize kuThixo. Jesus.